Ritukulia lero ni gabanyoka besukuru ya St. Patrick Musojo na rubanyora obosemia na maigelio igoro ya amagore ya mbikole au gusebintu au ise banyako bakonyora obosemia kobwa mono igoro yo wetanga kurwa asogutachirwanse nabo igo ogosarwa asebire egatie bitabiri byanyako abigo kwanerwa ritukulia lero munago tumanya omurikeito Dipon Asanya. Kera omwaka chitariki 53 omutinyu gatatu nigo tuguchengera rituko lya basubati limanyikanite muna International Women's Day asekerenga ky'omwaka oyoiga gyokwangoya obwene bw'omwana omunyaruka ebyombe bitali bya serikali nigo bono byachengera rituko liga asokoigwa ekerero ky'omwana omunyaruka narya agwetera rituko rinene togochengera omusubati International Women's Day libwatekerenga accelerate action igemine tinga twasukira atua lakini ntoraiko Samarieta nkoro Stella Choki lero twarenge school ya St. Patrick's Secondary Musocho ase ogosherekea rituko lya banyina the International Women's Day eliriko ba marked chitariki 53 cia March chiakera omwaka na ekirenge kenene ngeritoro kwanderegoro ya okwangoya emeroberio yoko kora gender based violence accelerating action towards ending gender based violence na go accelerate action aberabe asogokwana bunenchirejemo yogokora ebikora bitali bya botambe asokunererwa ku mwana omunyaruka ime asebinyoro nigo bono abaiboli baboliwe kubwaterana eryogokinia egesa kugyankyo tubwaterane twensi tali sabari etari ya musubati bweka ekero torabwaterane abasubati abantu basacha tubwaterane egere esabari yega y'omusubati egera nyare ko bagakonyora obwene bwae nande tanyare ko bagakunererwa igokero omonto no bwate ejukumu ogo play ebe no mwiboli ebe no mwalimu ebe onde bwensi egere to accelerate action to kore gender based violence ensemo nayo nigo baereranga omwana omunyarukanere nabwateri bagarigiya lyokonyorera libagarisaine buna omwana omumura abasubati kulingana ekerengo ky'abasubati barasitigasi n'abasacha abasubati barabake egento kende amangana rape na defilement in fact no lero tore school ngaiga egento kyagera tugachora chi school lero defilement na mangana rape abeire mono especially abana banyoruka ase chinka chiabo lero nonyina bo nigo bagikeria gekora ky'abana bake abanyaruka konyora amarito anena somo baromo nemeje county ya Kisii. Teenage pregnancy asegusi igera ati 21% eyune percentage enene sana asa abana bali abake bakora kibakonyora amarito na ekerere igo neganeti action yakera oyomo oito Kuripoteria egetaseni kiao nambeyemo kiagetembe kurega ase skuru ya sekondari ya St. Patrick's Musocho egotuke meje wadi ya Bogusero imeje county ya Kisii iliterane nkuru kwa Dipon Asanya.